Акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара аҭакԥхықәра ҳаракуп. Апроект аԥҵаҩы Аԥсны жәлар рартист Алиса Гыцԥҳа лцәырҵра иазыԥшын зегьы. Акымкәа ҩаӡара ҳаракыла иналыгӡаз ашәақәа илыхәаԥшуаз, илзыӡырҩуаз хнамхыр залшомызт. Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу Алиса Гыцԥҳа лыԥсадгьыл аҟны имҩаԥылго аконцертқәа акырӡа аҵанакуеит акультура аҟазара ашьҭыхраз. Решили в июне месяце провести такую серию концертов, потому что мы закрываем наш конкурс-лабораторию. Начинался он в Абхазии и заканчивается, что логично, тоже в Абхазии. Поэтому проводим серию концертов. Вот сегодняшний концерт уже состоялся, и был он посвящён 85-летию нашей филармонии. Иҳәатәуп амузыкатә еицлабра лабораториа хыԥхьаӡара рацәала ақәгыларақәа шымҩаԥнагахьоу Урыстәыла ақалақьқәа рҟны. Асценаҟны аоператә ашәақәа нарыгӡон Алиса Гыцба аԥшьбатәи жәларбжьаратәи лмузыкатә еицлабра лабораториа алауреатцәа. Концертный дебют, да. Мы же приезжали первый раз сюда в октябре, когда соревновались. Это совсем другая атмосфера. Все жюри сидят, все накалены, все выступают, стараются. А сейчас уже, когда лето, июнь, уже дружеская атмосфера. Все друг друга прекрасно знают, репетировали. И зал, всё, одно удовольствие. Амузыкатә еицлабра лабораториаҟны иалкаахаз иранашьан апремиақәа, аҳамҭақәа, анаҩс Аԥсны еиҿкаахаз ахыркәшаратә концертқәа руак ахь иааԥхьан иалкаахаз. Я, конечно, хочу поблагодарить и правительство Абхазии, и Министерство культуры Абхазии, и Президентский фонд культурных инициатив, и фонд Экзекова за поддержку, которую они оказали в течение этого года. У нас был непростой год. Аҟазара злоу, уи аус иазааигәоу, акультура амаҵ азызуа ари азал аҟны итәаз ахәаԥшцәа ирҳәоит агәахәара ду шырнаҭаз ақәгылара, иазгәарҭоит аԥхьаҟагьы ишазыԥшу атәы. Абас еиԥш лассы-лассы еиҿкаазҭгьы ибзиаӡан даараӡа. Акыс ари еиҿызкааз Алиса Гыцба Шалуа иԥҳа, ҳәара аҭахума, даараӡа лара лҟазара аҟны, лус аҟны, есымша лтәылаҟны, лыԥсадгьыл аҟны имҩаԥысырц лҭахуп абас еиԥш иҟоу аконцертқәа. Ақәҿиара дуӡӡақәа лзеиӷьасшьоит ԥхьаҟа, даараӡа иҵегьгьы лгәыҭакқәа дырхигӡааит ҳазшаз, маншәала лыцзааит. Хымԥада, ари аҩыза аконцерт дуӡӡа даараӡа угәы иахәоит, ари Алиса Гыцба еиҿылкааз актәи, аҩбатәи, аԥшьбатәи иахьа аконцерт ауп. Даараӡа угәы иахәоит, алауреатцәа рызегь шьахәуп, аиҿкаарагьы даараӡа ибзиоуп. Абас еиԥш ирацәаны аконцертқәа рацәахар, аҟазара азыҳәан даара ибзиахоит, ахәаԥшцәагьы даараӡа ргәы иахәаша акоуп, аԥхьаҟа ақәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит. Даара сгәы иаахәеит ухатәи ахәылԥазы иаҳбаз, иҳаҳаз. Аҩыза алабораториа исҭахуп есышықәса абра иааларц, аконкурс Алиса лтәома, Хьыбла лтәома, абас еиҳа ирацәахар сҭахуп. Ҳҿаргьы хәыҷык имаҷуп, ауада абрахь иҟаз ҳҿар маҷын, аха иҵегь аҿар аднагало, ираҳауа абри аҩыза аклассика раҳауа, еилыркаауа Анцәа иҟаиҵааит. Алиса Гыцба лҟазара хәыҷы-хәыҷла иазҳауа, иазҳауа убранӡа днеит, Аԥсны жәлар рартист ҳәа дҟалеит, Урыстәыла иаԥсаз артистка ҳәа убыс. Уи зегьы-зегь џьабаауп, аџьабаа умбар, уаанӡагьы узнеиӡом. Ииуа аус бзиа ианубалак, зегь маншәалахоит. Алиса Гыцԥҳа аԥшьбатәи жәларбжьаратәи лмузыкатә еицлабра лабораториа алауреатцәа Аԥсны имҩаԥырго х-концертк рыла ихыркәшахоит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.